سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولمشايخي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما المسبوق, bân anapon dhinèng makmum masbuk. وأما المسبوق, bân anapon dhinèng makmum masbuk. وهو dhinèng ya al-masbuk, وهو dhinèng al-masbuk, من panèka orèng, من panèka orèng لم يدرك sè ta' kajhâbhâ ya من. لم يدرك sè ta' kajhâbhâ ya من, yakni makmum. من panèka makmum لم يدرك sè ta' kajhâbhâ ya من مع الإمام sartana imam من الركعة الأولى dhâri raka'at sè partama. من الركعة الأولى dhâri raka'at sè partama, أو غيرها otabâ laènna raka'atil ula. Ta' kajhâbhâ قدرا dâ' kèra-kèraan otabâ okoran, قدرا dâ' kakèra-kèraan otabâ okoran, يسع sè kabuso ya قدرا, يسع sè kabuso ya قدرا الفاتحة dâ' ka maca Fatihah. الفاتحة dâ' ka maca Al-Fatihah. إذا ركع nalèkana aruku' الإمام pasèra imam, إذا ركع nalèkana aruku' الإمام pasèra imam, وهو hal dhinèng ya al-masbuk. وهو hal dhinèng al-masbuk باق panèka orèng sè langgheng, باق panèka orèng sè langgheng في فاتحته è dâlem Fatihana ya masbuk. باق panèka orèng sè langgheng في فاتحته è dâlem Fatihana ya masbuk إلى الآن sampè' mangkèn. Dâremma لم يكمل maka ta' nyampornaaghi ya masbuk, لم يكمل maka ta' nyampornaaghi ya masbuk, ها dâ' ka ya Fatihah. خبر المسبوق tafsir فإن كان, maka panèka lamon bâdâ ya al-masbuk. فإن كان, maka panèka lamon bâdâ ya al-masbuk قد اشتغل panèka ongghu karèpot ya masbuk. فإن كان, maka panèka lamon bâdâ ya masbuk قد اشتغل panèka ongghu karèpot ya masbuk, ya masbuk قبلها è sabellunna qiraah. قبلها è sabellunna qiraah karèpot بسنة kalabân kalakowan sonnat. بسنة kalabân kalakowan sonnat. Contona كدعاء الافتتاح panèka akadha du'a iftitah. أي وذلك كدعاء الافتتاح. كدعاء الافتتاح panèka akadha du'a iftitah والتعوذ bân polè maca a'udzu. والتعوذ bân polè maca a'udzu. أو سكت otabâ neng-enneng ya masbuk, أو سكت otabâ neng-enneng ya masbuk, أو سمع otabâ mèrengngaghi ya masbuk. أو سمع otabâ mèrengngaghi ya masbuk قراءة الإمام dâ' ka bâcana imam. أو غيره otabâ laènna ya imam. أو غيره otabâ laènna ya imam. قرأ maka maca ya masbuk, قرأ maka maca ya masbuk, وجوبا hal wajib, من الفاتحة dhâri Al-Fatihati, sorat Al-Fatihah, maca biqadariha kalabân kèra-kèrana ya sunnatan. Biqadariha kalabân kèra-kèrana ya sunnatan. Ay biqadari hurufi sunnati, tegese kalabân kèra-kèrana bânnya'-bânnya' horofa sonnat. Ay tegese biqadari hurufi sunnati, kalabân kèra-kèrana bânnya'-bânnya' horofa sonnat, allati sè istaghala sè karèpot ya masbuk biha kalabân allati. Allati sè istaghala sè karèpot ya masbuk biha kalabân allati. Pas wa biqadari zamani sukuti bân kalabân kèra-kèrana zamanna neng-enneng. Wa biqadari zamani sukuti bân kalabân kèra-kèrana zaman neng-enneng alladzi sè istaghala sè karèpot ya masbuk bihi kalabân alladzi. Alladzi sè istaghala sè karèpot ya masbuk ya al-masbuk bihi kalabân alladzi. Alasna li taksirihi karna ènthèngnga ya masbuk otabâ karna papèkana ya masbuk. Li taksirihi karna papèkana otabâ karna ènthèngnga masbuk. Bi'udulihi kalabân ngalèna ya masbuk. Bi'udulihi kalabân ngalèna masbuk anil fardhi dhâri kalakowan fardhu ngalè ilaiha marèng ya sonnat. Bi'udulihi kalabân ngalèna ya masbuk anil fardhi dhâri kalakowan fardhu ilaiha marèng ya sonnat. Alasna idis sunnatu karna dhinèng sonnata, yakni lampa, idis sunnatu karna dhinèng sonnata, lil masbuqi èkandi' masbuk, alla yastaghila ponèka ta' karèpot ya masbuk. Alla yastaghila ponèka ta' karèpot ya masbuk. Bisunnatin kalabân kalakowan sonnat, ghairal Fatihati, hal laènna Fatihah. Bisunnatin kalabân kalakowan sonnat, ghairal Fatihati, hal laènna Al-Fatihah. Fa in raka'a maka lamun aruku' ya masbuk, fa in raka'a maka lamun aruku' ya masbuk, wa lam yaqra' hal ta' maca ya masbuk. Wa lam yaqra' hal ta' maca ya masbuk, qadra ma dâ' kèra-kèrana bhârâng fawwata sè ngeppottaghi ya masbuk hu dâ' ka ya ma. Qadra ma dâ' kèra-kèrana bhârâng fawwata sè ngeppottaghi ya masbuk hu dâ' ka ya ma, batalat maka batal sholatuhu ponapa sholatta masbuk. Yakni makmum masbuk. Batalat maka batal sholatuhu ponapa sholatta makmum masbuk. Qayyid in alima lamun onèng ya masbuk wa ta'ammada bân nengnget ya masbuk. In alima lamun onèng ya masbuk wa ta'ammada bân nengnget ya masbuk. Wa illa bân lamun ta' alima wa ta'ammada. Wa illa bân lamun ta' alima wa ta'ammada farak'atuhu maka ponèka raka'atta ya masbuk. Farak'atuhu maka ponèka raka'atta ya masbuk. Anèka anu ongghuna. Katerranganna majelimet nèka ongghuna. Maksudda sanèka. Makmum nèka can bâri' bâdâ makmum muwafiq, bâdâ makmum masbuk. Dhâddhi, empèyan nèka sebelum amakmum, peppas ghâllu posisina empèyan. Napa posisi makmum muwafiq, napa posisi makmum masbuk. Can bâri' makmum muwafiq nèka makmum sè kajhâpo' dâ' ka okoran maca Fatihah abhâreng imam. Dhâddhi, opama maca Fatihah abhâreng imam nèka, abhâreng manjheng imam maksudda, opama membutuhkan waktu 15 detik opamana. Dhâddhi, empèyan abhâjâng, dâpa' ka masjid, kajhâpo' ka imam è bâktona manjheng selama 15 detik saokoran maca Fatihah. Berarti empèyan nèka èkoca' makmum muwafiq. Dhâddhi, opama maca Fatihah membutuhkan waktu 15 detik opamana. Nah, sebaliknya, apabila makmum nèka ta' kajhâpo' dâ' ukuran kira-kira 15 detik, berarti dia statusnya adalah makmum masbuk. Makmum masbuk. Dhâddhi makmum masbuk nèka sebaliknya makmum muwafiq. Lah, makmum masbuk nèka bisa neng rakaat sè pertama. Contona, opama bâdâ orèng ghi' buru dâteng ka masjid. Imam posisinya sudah ruku', neng rakaat sè pertama sudah ruku'. Dâ' remma pas dhâggi', selaku makmum sè ghi' buru dâteng, langsung takbir, langsung aruku'. Berarti dia anyama makmum masbuk neng rakaat sè pertama. Bisa juga makmum masbuk nèka neng rakaat selain rakaat sè pertama. Seperti imam ampon neng rakaat sè kapèng duwâ', ampon aruku', ghi' bhuru dâteng, langsung takbir, langsung aruku'. Itu berarti masbuk neng rakaat sè kapèng duwâ'. Bisa jadi neng setiap rakaat makmum nèka menjadi makmum masbuk. Enga' napa contona? Dhâddhi setiap rakaat, opama bâdâ orèng abhâjâng empa' rakaat, ghi, bhâjâng Isya otabâ bhâjâng Dhuhur, Asar. Setiap rakaatnya dia menjadi makmum masbuk. Apa mungkin itu? Sangat mungkin. Contona seperti napa? Seperti bâdâ orèng sè lambat gerakannya karena ampon seppo, karena sakè'. Jadi ketika rakaat sè pertama umpamana menuju rakaat sè kapèng duwâ', sè jâgâ'â ta' dhuli bisa umpamana. Sedangkan imam tegghâr marè maca Fatihah, tegghâr aruku'. Kan kongang nè, tiap rakaat dia menjadi makmum masbuk. Karena apa? Karena ta' kajhâpo' maca Fatihah abhâreng imam neng tiap rakaat, kan kongang nè. Jadi kongang ghellâ' imma karena gerakannya itu lambat karena faktor seppo atau penyakit, atau karena sella'. Jadi ta' dhuli ngennèng sè jâgâ'â. Imam pon maca Fatihah, tegghâr para' marè jâ' baru makmum bisa manjheng. Nah, jadi can ghi' bhuru, makmum masbuk itu bisa neng rakaat sè pertama atau neng laènna rakaat sè pertama, atau bahkan bisa neng setiap rakaat dia menjadi makmum masbuk. Nah, itu yang pertama. Kemudian, opamana makmum masbuk itu mendapatkan imam sudah ruku'. Apa yang harus dilakukan? Langsung aruku', pripon? Ngghi, langsung aruku'. Ta' osa maca Fatihah, pon. Jadi takbir langsung noro'aghi imam aruku'. Nanti mon kajhâpo' ka ruku'na imam, ngghi, sampè' tuma'ninah umpamana, berarti dia sudah kajhâpo' sarakaat. Ta' parlo nambâi sarakaat, pon. Samarèna olok salam, samarèna olok salam imam ta' parlo nambâi, karena dia kajhâpo' dâ' ka rakaat. Jadi anapon ta' maca Fatihana makmum nèka sudah ditanggung oleh imam. Ngghi, sudah ditanggung oleh imam. Asalkan imamnya nèka orèng sè ta' hadas. Ca'na è adâ' ghuru, mon imam nèka hadas, maka tidak bisa menanggung Fatihana makmum. Lah, mangkèn yang jadi pertanyaan, apabila makmum masbuk nèka marè takbiratul ihram ta' langsung maca Fatihah, bâli' maca doa iftitah. Doa iftitah nèka kan sonnat nèka. Apa yang harus dilakukan nèka? Dhâddhi lamon makmum nèka rèpot kalabân kalakowan sonnat, padahal imam nèka ampon aruku'. Ngghi. Dhâddhi imam ampon aruku'. Pas makmum sè buru dâteng marè takbir ghi' maca kabiro dâ' budi. Maca doa iftitah. Otabâ neng-enneng. Neng-enneng ta' ca-maca napa. Sangghuna imam marè maca Fatihah, pas maca sorat, ternyata imam langsung aruku'. Kan kongang nèka, makmum ghi' neng-enneng kadâ'. Ngèdingngaghi bacana imam. Ta' dhuli maca Fatihah dhibi'. Ternyata imam marè maca Fatihah langsung aruku'. Dhâddhi, èsangghuna maca sorat kadâ', umpamana. Dâ' remma lamon terjadi kasus seperti itu. Maka makmum nèka kodhu maca Fatihah, ghi, saokoran kalakowan sonnatta. Dhâddhi, opama dia itu membaca doa iftitah membutuhkan waktu 10 detik, maka dia harus baca Fatihah selama 10 detik, meskipun Fatihahnya tidak sempurna. Nèka jarang, napa ghi? Keterangan nèka agak rumit nèka. Nah, tapi harus tahu nèka ghi, harus tahu. Mon ta' anu nèka, mon ta' onèng kan bisa la-sala solat nèka. Dhâddhi, mon makmum masbuk ghânèka ta' dhuli maca Fatihah, bâli' maca doa iftitah can ghi' buru. Doa iftitah anggep pon 10 detik, pas imam sudah ruku', maka dâ' remma makmum itu harus membaca Fatihah seukuran saokoran doa iftitah. Tiap doa iftitah 10 detik, maka dia harus membaca Fatihah selama 10 detik, meskipun tidak sempurna. Kemudian, nah, ini kan beda kemudian, ngghi. Nyosol imam, Mas. Lamon kajeppo' ka ruku'en imam, imam ghi' dalam posisi ruku', pas makmum nabângngaghi aruku', dan dia sempat tuma'ninah, maka berarti kajeppo' dâ' ka raka'at. Kajeppo' dâ' ka raka'at. Nah, karena kajeppo' dâ' ka raka'at, maka dhâggi' samponna olok salamma imam, ta' parlo nambâi saraka'at. Tapè lamon ta' kajeppo' ka ruku'en imam, dhâddhi imam pon molaè i'tidal umpamana. Dâremma, maka kodhu nambâi saraka'at. Can ghi' bhuru kan kodhu maca Fatihah saokoran kalakowan sunnat, nè. Mon pas ta' maca Fatihah kana, langsung nabângngaghi imam aruku'. Dâremma, sholatta bhâtal makmum, nè. Sholatta bhâtal. Tapè lamon onèng bân nengnget. Mon ta' onèng otabâ ta' nengnget, dâremma, farok'atuhu, maka raka'atnya itu sah, tapè wajib nambâi saraka'at saamponna imam olok salam. Jadi raka'at yang dilakukan oleh makmum itu dianggap tidak dihitung. Can ghi' bhuru kan anu ghi, maca Fatihah saokoran kalakowan sunnat, makè ta' èsamporna'aghi. Mon pas èsamporna'aghi, dâremma. Opamana maca Fatihah èpamarè, yâ. Lamon posisi makmum nèka, posisi imam nèka ghi' dalam keadaan ruku', ngghi. Pas dhuli nyosolaghi, pas sampè' tuma'ninah umpamana, maka kajeppo' saraka'at. Dhâddhi maca Fatihah èpamarè kadâ'. La imam ghi' bârâmpan aruku', ollè nabângngaghi aruku', bâsa. Ollè nabângngaghi aruku'. Dhâddhi mon kajeppo' ka ruku'en imam, berarti kajeppo' saraka'at. Persoalannya mangkèn ketika makmum masbuk nèka matotok maca Fatihah, pas imam nèka dalam posisi i'tidal, apa yang harus dilakukan makmum? Yang harus dilakukan makmum adalah ta' osa ruku', langsung i'tidal. Jadi langsung i'tidal. Ta' ollè aruku', tan. Mon aruku' batal sholatta nèka. Nèka lamon posisi imam sudah dalam keadaan i'tidal. Tapi kalau posisi imam anèka pon marè i'tidal, pon ngaghâ' sujudda, sedangkan makmum ghi' matotok maca Fatihah, dâremma wajib niat mufaraqah. Jadi makmumma wajib niat mufaraqah dari imam. Nah, dhâk-calèdhâk hokom nèka. Nah, nèka kodhu anu, kodhu serrèngnga mutlak nèka ghi. Mon bisa pas sampè' hokom enga' nèka pas sampè' mendarah daging. Can sabbhân ghuru kadhâng peristiwa di dalam sholat nèka mendadak yang harus segera, napa nyamana, diantisipasi dari jalan keluarnya aja mau. Anèka ghi katerranganna. Tsumma maka karè-karè idza staghala nalèkana karèpot iyâ masbuk. Tsumma maka karè-karè idza staghala nalèkana karèpot iyâ masbuk bi qiraati qadari maka kalabân maca kèra-kèrana bhârâng. Fawwata sè ngèpotthaghi iyâ masbuk hu dâ' ka iyâ ma. Bi qiraati qadari maka kalabân maca kèra-kèrana bhârâng fawwata sè ngèpotthaghi iyâ masbuk hu dâ' ka iyâ ma in akmala lamon nyampornaaghi iyâ masbuk hu dâ' ka iyâ ma. In akmala lamon nyampornaaghi iyâ masbuk hu dâ' ka iyâ ma wa adraka bân kajhâpo' iyâ masbuk hu dâ' ka iyâ imam. Wa adraka bân kajhâpo' iyâ ma fir ruku' è dâlem ruku'. Adraka maka kajhâpo' iyâ, adraka maka kajhâpo' iyâ masbuk ar-rak'ata dâ' ka raka'at. Dhâddhi opamana makmum masbuk ghânèka marè takbir pas maca du'a iftitah, ta' dhuli nyambut maca Fatihah, sehingga makmum tèghâr aruku', maka dâremma can ghi' bhuru makmum masbuk wajib maca Fatihah saokoran du'a iftitah. Mon pas sampè' èsampornaaghi, sampè' marè maca Fatihana, nèko kadâ'. Lamon imam nèka dalam posisi ruku', pas makmum nèka jhâpo' dâ' ka ruku'na imam, pas sambi tuma'ninah, maka adrakar rak'ata. Ka ghairihi, hale akadha laènna ya masbuk. Cuma persoalannya, wa illa yudrik, bân lamon ta' kajhâpo' iyâ masbuk hu dâ' ka imam fi dâlem ya ruku'. Wa illa yudrik bân lamon, wa illa yudrik bân lamon, ai wa illam yudrik, wa illa bân lamon ta', wa illa yudrik bân lamon ta' kajhâpo' iyâ masbuk hu dâ' ka imam fihi dâlem ya ruku'. Dâremma ca-oca'an ta' kajhâpo' kowa, bi alam yatma'inna, kalabân arep ta' tuma'ninah ya masbuk. Bi alam yatma'inna, kalabân arep ta' tuma'ninah ya masbuk qabla irtifa'il imam, sabellunna jâgâna imam, an aqalli, dâri lebbi sakonè'na ya ruku', an aqalli, dâri lebbi sakonè'na ya ruku'. Tafsil. Fa in faragha, maka lamon rampong ya masbuk. Fa in faragha, maka lamon rampong ya masbuk, rampong dâri bâca'na, bâca'an Fatihah. Wal imamu hala dhinèng imam, wal imamu hala dhinèng imam fil i'tidali ponèka dâlem i'tidal, dâremma fatat maka pot hu dâ' ka ya masbuk ar-rak'atu ponapa raka'at. Fatat maka pot hu dâ' ka masbuk ar-rak'atu ponapa raka'at. Ala tirabin ing atase khilaf, ala tirabin ing atase khilaf, tawilin sè lanjhâng, sè lanjhâng, ala tirabin ing atase khilaf tawilin sè lanjhâng fi dâlem ya fawatih, sè paham dâri fatat. Fi dâlem ya fawatih bainal mutaakhirin, antarana bânnya'-bânnya' ulama mutaakhirin. Èngghi. Dhâddhi, ompamana makmum masbuk ghânèka ghi' matotok maca Fatihah, sedangkan imam nèka sudah dalam posisi i'tidal, maka metorot keterangan nèka, ropana menurut Imam Ibnu Hajar, anèka berarti ta' kajhâpo' saroka'at pon. Berarti karena ta' kajhâpo' saroka'at, dhâggi' saamponna imam olok salam kodhu nambâi sèttong raka'at aghi' nèka. Coma mongghu Imam Ramli, Imam Syihab Ar-Ramli, termasuk didukung bân Imam Khatib, anèka makmum masbuk sè matotok maca Fatihah pas posisi imam neng i'tidal, asalkan nèka ta' sampè' imamma ta' sampè' toron kaangghuy sujud, anèka anyama kajhâpo' dâ' ka raka'at, can. Padâ bân makmum muwafiq sè ketinggalan dua rukun, ngghi, sè ketinggalan dua rukun karena udzur. Coma mongghu kètab nèka, anèka pas ta' kajhâpo' saroka'at nèka. Ketika makmum masbuk matotok maca Fatihah pas posisi imam sudah i'tidal. Èngghi. Wa hina idzin, bân nalèkana ta' anyama kajhâpo' saroka'at, dâremma wa hina idzin bân nalèkana kaya fatat, wafaqa nyocokèn iyâ masbuk hu dâ' ka ya imam. Wa hina idzin bân nalèkana kaya fatat, wafaqa nyocok iyâ masbuk hu dâ' ka ya imam wujuban hale wajib fil i'tidali è dâlem i'tidal, wa ma bân polè bhârâng ba'dahu sè samarna i'tidal. Wa ma bân polè bhârâng ba'dahu samarna i'tidal, wa la yarka'u bân ta' aruku' iyâ masbuk. Ècan ghi' buru. Lamon posisina imam nèka sudah i'tidal, pas sedangkan makmum masbuk nèka ghi' buru marè maca Fatihah. Dâremma? Anèka langsung noro' imam, langsung i'tidal pon, ta' osa ruku'. Ta' osa ruku' nè. Tapè dhâggi' kodhu nambâi saroka'at. Dhâddhi ta' osa ruku' pon. Kèng kodhu nambâi saroka'at dhâggi'. Anapa ma' ta' osa ruku'? Li'annahu karna sè ruku', li'annahu karna sè ruku' la yuhsabu ponèka ta' èbitong ya ruku' lahu è kandhi' masbuk. Li'annahu karna sè ya ruku' la yuhsabu ponèka ta' èbitong ya ruku' lahu è kandhi' masbuk. Mon maksa ruku' dâremma? Fa in raka'a maka lamon aruku' ya masbuk. Fa in raka'a maka lamon aruku' ya masbuk. Amidan hale nengngen aliman taro onèng. Batalat maka batal sholatu ponapa sholadda masbuk. Batalat maka batal sholatu ponapa sholadda masbuk. Èngghi pas. Kemudian, opamana langsung noro'aghi imam i'tidal, wa ya'ti bân nekkanè iyâ masbuk bi rak'atin kalabân saraka'at, wa ya'ti bân nekkanè iyâ masbuk bi rak'atin kalabân sèttong raka'at, ba'da salami imami samarana salama imama masbuk. Alasna, li'annahu karna sangghuna iyâ masbuk, lam yudrik, ponèka ta' ghâjâpa iyâ masbuk al-ula dâ' raka'at sè partama, ma'ahu sartana imam. Li'annahu karna sangghuna iyâ masbuk, lam yudrik, ponèka ta' ghâjâpa iyâ masbuk al-ula dâ' raka'at sè partama, ma'ahu sartana imam. Dhâddhi kodhu nambâi saraka'at dhâggi'. Lah kan bilâna ghulâ ghellâ' menyatakan bahwa ketika ampèyan nèka makmum, posisinya ampèyan nèka harus diperjelas. Apakah menjadi makmum muwafiq, apakah menjadi makmum masbuk. Bân hokom-hokomma dhâggi'. Kan mèlana ampèyan mon terro anu ghi, terro simpel lah terhadap keterangan molaè bâri' nèka, ampèyan ghâbây dhibi' keterangan. Dhâddhi, makmum muwafiq nèka sè dâ' remma. Tèngka-tèngkana dâ' remma. Kemudian makmum masbuk. Nèka makmum sè dâ' remma. Kemudian tèngka-tèngkana dâ' remma. Pas ghânèka sèkot mutlak pas. Tako' tèbâ ka abâ' polana. Nah, can ghi' bhuru. Kadhâng peristiwa-peristiwa tak terduga nèka terjadi è bâkto sholat yang harus ditangani secara spontan otabâ cepat. Dhâddhi, mon ta' ngartè ka hokomma, bisa la-sala dhâggi'. Dhing la-sala, kan kongang batal sholat nèka. Wa lam yaqra'u wal imamu fil i'tidali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma syughluha, anapon dhinèng karèpot dhunnya otabâ sibuk bân dhunnya, amma syughluha, anapon dhinèng ngarèpot iyâ dhunnya, fi dhahiri, dalam dhahir. Bhender, ghi? Bangkèna. Amma syughluha, anapon dhinèng ngarèpot dhunnya, fi dhahiri, dalam dhahir. Faqad rawaina, maka ponèka ongghu nyarèta'aghi kaulâ sadhâjâ, an Abi Darda, dâri Abi Darda radhiyallahu anhu. Nyarèta'aghi annahu dâ' sangghuna Abi Darda, annahu dâ' sangghuna Abi Darda, qala ponèka dhâbu Abi Darda, dâ' dhâbu, "Zawaltu an ajma'a bainal ibadati wat tijarah." Zawaltu, akarep kaulâ, zawaltu, akarep kaulâ, an ajma'a, dâ' kamma kompol kaulâ, bainal ibadati, antarana ibadah, wat tijarati, bân polè adhâghâng. Mangkana, falam yajtami'a, maka ta' akompol kaduwâna ibadah bân tijarah. Falam yajtami'a, maka ta' akompol ya ibadah bân tijarah. Fa aqbaltu, maka madhep kaulâ, alal ibadati, ngatasè ibadah. Fa aqbaltu, maka madhep kaulâ, alal ibadati, ngatasè ibadah. Wa taraktu, bân nèngghâl kaulâ, at-tijarata, dâ' ka dhâghângan. Dhâddhi can bâri', urusan dhunnya bân urusan akhèrat nèka diibaratkan arah barat dan timur. Ketika kita menuju ke arah barat, pasti akan menjauh dari arah timur. Juga sebaliknya, kalau kita berjalan menuju ke timur, akan jauh dari arah barat. Dhâddhi orèng sanèka, mon orèng nèka sudah disibukkan oleh urusan dunia, maka urusan akhiratnya akan ditinggalkan. Begitu pula sebaliknya. Lah nèka pernah terjadi masa sahabat dâpa' Abi Darda. Abi Darda nèka mencoba dua kelakuan nèka yang bertolak belakang akan disatukan, yaitu berdagang dengan beribadah. Ternyata tidak bisa. Mon ta' lebbi condong ka ibadahna, condong ka urusan tijarana. Nah, cuma karena sahabat itu pada umumnya, nah, nèka orang-orang pilihan, maka mereka memilih urusan akhirat, urusan ibadah. Èngghi. Wa an Umar, bân èkaollè Sayyidina Umar, wa an Umar, bân èkaollè dâri Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Annahu, ponapa sona Umar, annahu, ponapa sona Umar, qala, ponèka dhâbu Umar. Dhâbuna, "Lau kanata mujtami'aini," lau kanata lamun bâdâ kaduwâna dhunnya bân polè akhèrat, lau kanata lamun bâdâ kaduwâna dhunnya bân akhèrat mujtami'aini ponèka akompol kaduwâna li ahadin ka'dinto sèttong orèng, ghairi sè salaènna kaulâ. Dhâddhi Sayyidina Umar nèka kan menjadi khalifah yang memimpin urusan dunia, pemerintahan, sekaligus urusan akhirat, urusan agama. Andai keduanya itu berkumpul di seseorang selain aku, jhâman. Lajtama'ata, maka ta' akompol kaduwâna dunya bân akhirah, li è kandi' kaulâ. Andai kata bisa jhâ' mola urusan dunia dan akhirat èpasèttong ka sèttong orèng, tantona jhâ' bisa masèttong ka sèngko'. Tapi kenyataannya kan tidak, nih. Lima kana bhârâng atosa parèng nèdhâ kaulâ Allah, lima kana bhârâng atosa parèng nèdhâ kaulâ Allah, Allah Subhanahu, minal quwwati hal nyatana kakowadhân, yakni kemampuan, minal quwwati hal nyatana kakowadhân, wal laini bân polè lunak, wal laini bân polè lunak. Pas polè anu, ghi. Urusan dunia itu jangan hanya diasumsikan materi. Dhâddhi orèng lebur dhunnya nèka jangan diasumsikan lebur materi malolo. Dhâddhi dhunnya nèka maksudnya cem-macem. Dhâddhi lebur pangkat umpama. Nèka urusan dhunnya kèya. Lebur reputasi. Lebur terkenal umpama. Anèka juga urusan dunia kèya nèka. Kan kadhâng bâdâ orèng, ghi, gara-gara nabângngaghi reputasinya, dia mengesampingkan urusan ibadah. Contona, kadhâng bâdâ orèng mengikuti kompetisi perlombaan olahraga umpamana. Dia sebenarnya kan nabângngaghi urusan dhunnya, ongghu. Napa? Ingin terkenal, ingin menjadi juara. Sebelum dia menjadi juara, ingin menjadi juara. Dhâddhi opamana dia menjadi juara nomor 2, kemudian dia akan menginginkan juara yang pertama. Setelah dia menjadi juara yang pertama, dia akan menginginkan juara kembali. Dan seterusnya. Kan kadhâng bâdâ orèng sudah menjadi juara, terros dhâddhi juara polè. Terros dhâddhi juara berturut-turut sampai sekian kali. Kan ta' rè-marè berarti. Dhâddhi dhunnya nèka, ghi, mon ètorot ta' rè-marè. Andi' sèttong terros duwâ', andi' duwâ' terros tello', terros sanèka, ta' rè-marè nèka. Kan mèlana mon urusan dhunnya jhâ' ngabâssaghi ka sè ngatasan. Karena akan selalu merasa kurang. Bân ta' napa, ghi, narèk ta' asokkor dhâggi'. Bisa èbuktèyaghi nèka. Dhâddhi orèng sè ghi' ta' andi' sepèda pancat, terros andi' sepèda pancat. Dhâng pon kellar mellè sepèda pancat, terros sepèda motor. Aduh, ghi' ngèngghâl la, rèpot nè, mon sepèda motor kan karè anu, karè mècè', karè toju', dan seterusnya. Dhâng pon andi' sepèda motor, terros mobil. Aduh, andi' sepèda motor, jhân-ojhânan mangkèn andi' mobil. Andi' mobil sanèka, andi' mobil bâ' jhubâ', terros ta' rè-marè. Ghi? Ta' rè-marè urusan dhunnya nèka. Ad-dunya thalibun wa matlubun. Dunia itu mencari dan akan dicari. Ta' rè-marè pokok. Nah, kan mèlana, kalau kita urusan dunia, jhâ' ngabâssaghi sè ngatasan. Karena apa? Karena rèk ta' asokkor. Aromasa korang, Mas. Neng hadis nèka èsebbhuttaghi, "Ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma walahu, wa aliman aw muta'alliman." Jadi dunia itu dikutuk oleh Allah dan isinya. Jadi dunia nèka sebenarnya bân Allah Ta'ala dikutuk, èlaknat, serta isinya nèka, kecuali illa dzikrullah, kecuali dunia yang napa nyamana, èghâbây fasilitas untuk ibadah, untuk berzikir kepada Allah. Pas wa aliman au muta'allim, bân orèng sè alim, bân orèng sè ajhâr. Nah, ini yang tidak dikutuk nèka. Ya, kan mèlana sampèyan bânnya' asokkor Allah Ta'ala, mon teppa' so' ka dhâbu wa aliman au muta'alliman nèka. Jadi selain itu dikutuk oleh Allah Ta'ala. Kan mèlana can bâri' mulai Allah Ta'ala menciptakan dunia nèka sampai akhirat nèka ta' èolatè. Artèna ta' èolatè kok tidak dinilai oleh Allah Ta'ala. Yang dinilai itu adalah amalla abâ' bân atèna abâ'. Kan mèlana kita jhâ' ngambuwâghi dhunnya, ghi. Jangan bangga kalau urusan dunia itu. Jangan bangga, ghi. Napa polè sampè' sombong. Dhâddhi polana nya' dhunnyana sampè' sombong empon. Ta' ollè nèka. Dhâddhi mon abâ' ngampaghi dhunnya, kan bânnya' sè soghiyân, kan. Iyâ. Dhâddhi Allah Ta'ala tidak melihat itunya. Mon bâdâ orèng alèm, bânnya' sè alèman. Mon bâdâ orèng sè tèngghi nasabbhâ, bânnya' sè tèngghiyân nasabbhâ. Dhâddhi, kita tidak boleh sombong, nih. "Inna akramakum indallahi atqakum." Dhâddhi, palèng moljâna bâ'na kabbhi mongghu Allah, palèng tako'na bâ'na kabbhi dâ' ka Allah. Dhâddhi, bânnè palèng soghina bâ'na, bânnè palèng alèmma bâ'na, bânnè palèng tèngghina nasabbhâ. Nah, dhâddhi abâli ka tako'na dâ' ka Allah. Èngghi. Fa idza kana, maka nalèkana bâdâ al-hadis, ponapa hadis, kadzalik ponèka kadhâddhiyân sa la yajtami'u. Fa idza kana, maka nalèkana bâdâ al-hadis, ponapa hadis, kadzalik ponèka kadhâddhiyân sa la yajtami'u, fa adirrah, maka mamudharata sampèyan, fa adirrah, maka mamudharata sampèyan bil faniyati kalabân sè rosak. Yakni, urusan dunia jâ' mon. Wakhtar bân mèlèya sampèyan, wakhtar bân mèlèya sampèyan as-salamata dâ' kasalamet, yakni urusan akhirat. Wassalamu, dhinèng salam, Khabarè bâng, ai ala man ittaba'al huda. Wassalamu, dhinèng salam, ai ala man, tegghâs pon ing attas orèng, ittaba sè anut ya man, al-huda, dâ' ka pètodhu. Wa amma syughluha. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.